Ketika menemukan bahwa burung bangau merusak tanaman jagung yang baru ditanamnya, seorang petani pada suatu malam memasang jaring di ladangnya untuk menangkap burung-burung yang merusak itu. Keesokan harinya petani tersebut memeriksa jaring itu, dia menemukan sejumlah burung bangau dan termasuk salah satu bangau yang baik hati. "Lepaskan aku mohon padamu," teriak bangau yang baik itu, "aku tidak memakan jagungmu, dan aku juga tidak menimbulkan kerusakan apapun. Aku adalah seekor bangau yang miskin dan tak bersalah, aku menghormati ayah dan ibuku." Petani tersebut menjawab omongannya. "Semua ini mungkin benar," katanya, "tetapi saya telah menangkapmu, karena kamu telah bersama mereka yang merusak tanaman saya, dan kamu harus menderita bersama dengan kelompok yang kamu temukan." Hikmah dari cerita ini adalah orang akan menilai kita dengan siapa kita berteman dan berkelompok.